Hoax atau fakta, minum air es bisa bikin batuk. Banyak orang percaya kalau habis minum air es langsung batuk. Berarti penyebabnya air dingin dong. Padahal batuk itu biasanya disebabkan oleh infeksi virus, alergi, atau iritasi pada saluran pernapasan. Menurut dokter THT, air es sendiri sebenarnya tidak menyebabkan infeksi. Yang bikin batuk itu kuman seperti virus dan bakteri, bukan suhu minumannya. Atau lebih singkatnya, makanan atau minuman yang kamu konsumsi tidak steril. Memang, pada sebagian orang, minuman dingin bisa bikin tenggorokan terasa kurang nyaman atau memicu refleks batuk sementara. Tapi, itu bukan berarti air es adalah penyebab utama batuk. Kalau kamu lagi radang tenggorokan, air dingin mungkin terasa lebih nggak enak. Tapi, bukan dia penyebab penyakitnya. Jadi, minum air es bikin batuk. Itu hoax. Tapi tetap ya, minum secukupnya